Үтүө күнүнэн! Биһиги Global Trend компаниябыт Сахабыт сиригэр кэлбитэ икки сыттан отто. Бу казахскай компания олус үчүгэй натуральнай оттоттон оҥоһуллубут продукциялардаах. Бу продукциялары биһиги Сахабыт сирин норуота 38 тыһыынча курдук киһи уже билигин номнуо ылан иһэн олус элбэх результаттарга таҕыстылар. Биһи продукцияларбыт олус туһалаахтар. Манна бу зубной пасталар День и ночь, Иммунолюкс, нано-бальзамнар, Смарт Люкс уонна бу спрей концентрат Павлосприн. Бу продукция барыта натуральнай буолан туох да куттала суох. Биһиги маны үөрэ-көтө иһэбит. Оҕолуун-уруулуун, беременнэйдэр, кормящайдар бары эмиэ иһэллэр. Туох баар проблеманы барытын на клеточном уровне ыраастаан питайдаан таһаарар. Биһиги клеткаларбытын ыраастыыр буолан биһи организммыт ыраастанар. Онон күннээҕи аспытыгар суох битэмииннэрбитин барытын бу биһиги продукцияларбыт биһиэхэ 205 микро-макро элемент составтаах буолан биэрэллэр. Онон киһиэхэ сэниэ кэлэр, иммунитеппыт күүһүрэр. Уонна бу билигин ыарахан араас вирустартан, инфекциялартан биһи продукцияларбыт олус үчүгэйдик харыстыыллар. Противоинфекционный, противовируснай действиелаахтар. Онон биһиги Сахабыт сирин айылфайыс айылҕатыгар маннык натуральнай олус туһалаах, элбэх эффектаах, результаттардаах битэмииннэри иһэммит, биһиги Сахабыт сирин норуота доруобай буоларбытын уже номнуо икки сылтан ордук иһэн биллибит. Онон барыбытыгар, бар дьоммутугар маны битэмииннэри иһэргитигэр ыҥырабыт. Биһиги куоракка офистаахпыт. Саха сирин региональнай представительствота баар. Онон баһаалыста ким интириэһиргээччилэр манна биһиэхэ тахсаҥҥыт биһиги продукцияларбыт тустанын олус элбэх информацияны истиэххитин сөп уонна олус диэн туһанан дьиэ кэргэнинэн доруобай буолуохайын бары Global Trend компанияны кытта. Биһиги Сахабыт сиригэр наһаа да үчүгэй кэрэ айылҕалаах сиргэ олоробут. Быйыл барахсан наһаа кэрэ, ол эрээри кыһына наһаа тыйыс. Биһиги манна бу тыйыс дойдуга олорон элбэх үчүгэй натуральнай битэмииннээх астары аһыахтаахпыт. Ол гынан баран битэмииннээх аспыт сылаайы мөлтөөн иһэр, аҕыйаан иһэр, сыаната наһаа ыарахан, хас биирдии ыалга кыайан доступнай буолбат. Ол иһин дьэ бу биһиги бу наар ыарыйдыбыт даҕаны западнай медицинаҕа барабыт. Западнай медицина биһиэхэ экстреннай медицина буолан бастакы көмөнү оҥорор. Кини биһи органнарбытын барытын ыһан олорор. Маннык сүрэх, харах, быар, бүөр, сүһүөх диэн барыта быраастардаахпыт. Бу органнарбыт биһэннэрэ киһи организма очень сложный механизм буолан, бу органнары биир орган эмтээбит атын органмытын биһиэхэ холобур кэһэн биһиэхпитин сөп. Манна биһиэхэ Тылыбыт западнай медицинаҕа олус күүстээх антибиотиктары иһэммит, били одно лечит, другое калечит оҥоробут. Ол гынан баран биһи билигин бу айылҕабытыгар быдан чугаһаатыбыт. Биһи сахалар оттон айылҕа дьоно буолабыт. Оттон аан дойду барыта айылҕаҕа сыһыаннаах. Космос биир чааһа айылҕа, биир чааһа киһи буоллаҕына, биһиги час космоса, ол иһин биһиги бу айылҕаттан быдан чугас олорор буоламмыт, биһиги күүстээх антибиотиктары, химикаттары иһэн организммытын отравление ылбаккабыт, наоборот, натуральнай оттору-мастары иһэрбит. Бу Global Trend компания наһаа үчүгэй нано-бальзамнары оҥорон таһаарда. Бу бальзамнарбыт Perfecta Lux бу турар. Кини биһи организммытын бастаан ыраастыыр, питайдыыр на клеточном уровне. Киһи организма ыраастаныахтаах, куһаҕан шлактартан, токсиннартан, паразиттартан. Ону барытын биһи бу перфекта люкспут ыраастыыр. Онтон виталити люкспут буоллаҕына, биһини кини нообурутун дьэ бу витаминниин биэрэр. Хас биирдии клеткабытын витаминниир. Ол иһин биһиги организммыт постепенно восстановление тахсар. Организм клеткаттан турар. Клетка киртийэн, сүһүрэн, мөлтөөн, үлэтэ мөлтөөтөҕүнэ организм эмиэ мөлтүүр. Ол иһин биһи бу витаминнэрбит, биһи бальзамнарбыт биһигини полностью постепенно бэйэлэрэ ыарыы причинатын буланнар на причину үлэлииллэр. Уонна биһиги организммытын постепенно доруобай оҥороннор киһиэхэ сэниэ биэрэллэр. Киһи үчүгэйдик утуйар буолар, үчүгэйдик аһыыр буолар, сэниэлээх буолар. Уонна самое главное иммунитеппыт тупсар. Иммунитеппыт тубустаҕына ханнык баҕар проблеманы биһиги организммыт харыс көмүскүүр. Араас ыарыылары аҕалбат. Онон бу бин араһаны куһаҕан инфекцияттан, паразиттартан харыстыыр. Онон бу биһиги бальзамнарбыт олус туһалаах бальзамнар, натуральнайдар, побочное противопоказание суох. Бу витаминнары ылаҥҥыт иһин, доруобай буолун, бары дьиэ кэргэнинэн. Спрей концентрат Павло Сприн. Бу концентрат буолан кини хойуу. Биһи маны ыламмыт ууга ыстарабыт. Бу спрей биир спрыск на 10 литров воды ыстарыллар. Маны биир киһи соҕотоҕун бу ууга ыстаран иһэр буоллаҕына, бу витаминнээх ууну сылы быһа иһиэн сөп. Сылга тиийэр. Бу спрей концентраппыт биһиэнэ үчүгэйэ диэн кини 10 литра ууга ыстарыллана как профилактика, онтон төһөнөн уутун кычытан иһэбит даҕаны биир спрыск 5 литра ууга как лечебное действие барар. Онтон биһиэхэ араас проблемаларга результат наһаа элбэх. Биһиги наһаа үөрэбит-көтөбүт, биһи продукцияларбыт олус туһалыыллар. Иммунолюкс, бу иммунолюкс диэн олус күүстээх продукт. Бу иммунолюксу биһиги основном улахан ыарахан ыарыыларга туттан результаттарыллыбыт онкология, цирроз, инсульт, сахарнай диабет курдук ыарыыларга хаамай күүстээх иммуномодулятор, иммунорегулятор. Биһи организммыттан наһаа күүстээхтик раковай клеткаларбытын ыраастаан таһаарар буолан күүстээх онкопротектор буолар. Бу иммунолюкс специально схемалаах, кини схеманан эрэ иһиллэр. Коробкатыгар икки флаконнаах, бу биир коробка ровно икки ыйга биир киһиэхэ тиийэр ыарыы проблемабытын барытын сыыйа-баайа таһаарар күүстээх продукт. Маны ылаҥҥыт сылга биирдэ-иккитэ как профилактикалан иһиэххэ сөп, эбэтэр ыалдьыбыт дьоннорго схеманан ылан иһэннэр элбэх киһи туһанан эффегин ылан махталлара муҥура суох. Бальзам Smart Lux бу аныгылыы саҥа технологиянан оҥоһуллубут бальзам буолар, ноу-хау. Нанотехнология диэн олус күүстээх технология. Биһи Global Trend компания продукцията барда нанотехнологияны оҥоһуллубут буолан, кини үүнээйи именно клеткатын выжимка көмөтүнэн ылан онтон оҕолор буоланнар 189 үүнээйи составтаах маннык бальзамнар биһиэхэ олус элбэх туһаны биэрэллэр. Кинилэр именно клетканы таһыттан буолбакка именно ис клеткаҕа иһигэр ис өттүгэр киирэннэр клетканы полностью оздоровить гыналлар. Мөлтөөбүт клетканы восстановить гынар буоланнар организм восстановить буолар. Smart Lux диэн бу үс биоритмга основном үлэлиир мозговой деятельностька, нервной системаҕа уонна физическэй нагрузкаҕа. Smart Lux бу нано бальзамнааҕар кини күүстээх, өссө тупсарыллан, өссө чочуллан оҥоһуллубут бальзам буолар. Кини бастаан иһэр дьоҥҥо биһиги уулаан иһэбит, онтон постепенно тыланныгар иһэрдэбит. Проще биһи продукция барыта уопсайынан тыл аннынан сублиговально барар буолан, уонна убаҕас буолан кини действиетын түргэнник биэрэр. Тыл аннынан через сосуды поток крови түргэнник тиийэр. Биопродукцияларбыт биһи бальзамнарбыт олус амтаннаахтар, суох курдуктар, кинилэр раз үүнээйиттэн, фруктаттан оһоллуур буоланнар, оҕолор, кыра оҕолор, улахан да дьон бары олус сөбүлээн иһэбит. Биһиги продукцияларбытын иһэҥҥит бары доруобай буолун. Global Trend Company казахскай компанияҕа олус туһалаах витаминнар, бальзамнар бааллар, ону таһынан өссө зубной пасталардаахпыт. День и ночь диэн. День 160 граммнаах, ночь 120 граммнаах. Бу улахан түбүктээх зубной пасталары дьиэ кэргэн үс ыйга спокойно бары бииргэ биир набору туһаналлар. Онтон соҕотох киһи сыл аҥарыгар спокойно бу набору тиэрдэр. Сарсыарда день суунабыт, тииспитин ыраастанабыт, айахпыт иһин дезинфекциялыыбыт на весь день, онтон киэһэ утуйарбытыгар ночнойунан суунабыт. Бу зубной пасталар биһиэхэ араас проблеманы батын суохуналлар. Кинилэр айах иһинээҕи проблемалары, стоматит, герпес барытын эмтииллэр. Ону таһынан ОРВИ, ОРЗ, гнойный ангина бу ыарахан ыарыылартан профилактика буолаллар. Онон биһи зубной пасталарбытын тиис эрэ уһуммаппыт. Туох баар проблематтан барытыттан бу зубной пасталарынан суунаммыт харыстанабыт. Самое главное биһи сарсыарда утуйан турдан бараммыт зубной пастанан тииспитин диэн диэнинэн суунабыт уонна муннубут иһин сотобут. Оччоҕуна на весь день айахпыт иһэ уонна муннубут иһэ профилактикаланан дезинфекцияланар. Ночнойга киэһэ утуйаары сытан эмиэ муннубутун сотобут. Продукция барыта рано заживляющайдаах буолан, туох баар ожог буоллун, баас буоллун барытыгар туһалыыр. Стоматитка, герпеска эрэ буолбакка, кини бородавканы, папилломаны, Прыщиктары, араас куһаҕан киһи кожатыгар баар проблемалары барытын кытта эмтииллэр, наһаа үчүгэйдик түргэнник оһортоллор. Онон бу биһиги продукцияларбыт араас ыарыыга барытыгар туһалыыллар. Маны биһи бары дьиэ кэргэнинэн үөрэ-көтө туһанабыт уонна олус элбэх эффеги ыллыбыт бу зубной пасталартан.